Wel, shwmae, a bore da, a chroeso enfawr i chi i'r wers fyw arweinwyr Adobe Express yma, sy'n arbennig i ddathlu diwrnod Santes Dwynwen. Nawr, mae diwrnod Santes Dwynwen, wrth gwrs, cael ei ddathlu ar y pumed ar hugain o Ionawr bob blwyddyn. Felly, i ni yn mynd i fod yn gwneud gweithgareddau hwylus iawn heddi gan ddefnyddio Adobe Express i gyd i wneud â Santes Dwynwen. Reit, nawr te, dewch i ni gael edrych yn gyflym ar cwpl o negeseuon. Cofiwch am y gystadleuaeth ffilm. Athrawon, os oes diddordeb ydych chi gymryd rhan mewn a chael cefnogaeth i gymryd rhan mewn cystadleuaeth ffilm genedlaethol, mae Adobe a Hwb wedi um, cydweithio i lansio Gwyl Ffilm 25 A os hoffech chi gael mwy o wybodaeth ac, ac i gofrestru eich bod chi â diddordeb yn uh, cymryd rhan yn y cystadleuaeth ffilm, ewch i gwylffilm25.express.cymru, athrawon, a cofrestrwch fyna i ddangos eich diddordeb yn y gystadleuaeth yna, a gewch chi'ch cysylltu wedyn gyda um, tutorials a fideos a chyngor a taflenni gwaith ac yn y blaen i'ch helpu chi i gymryd rhan yn y gystadleuaeth na. Reit te, nôl at y wers heddi. Um, mae angen y dudalen heriau yno ni sy'n sgrolio ar hyd gwaelod y dudalen bit.ly slash 25 dwynwen. 25 dwynwen. Reit, dewch i ni gael neidio draw te i weld beth sydd ar y dudalen heriau ar ein cyfer ni heddi. Uh, dyma fe fan hyn. Nawr, os, os da chi ddyfais sy'n gallu uh, sgr, um, dim sgrolio, sganio cod QR, yna um, allwch chi sganio'r cod QR sydd ar y sgrin fyna nawr a dod i'r dudalen heriau, neu wrth gwrs allwch chi deipio yr cod byr um, sydd da ni'n sgrolio ar waelod y dudalen a sy'n nawr hefyd ar dop y dudalen fan hyn yn y riban uh, glas gole bit.ly slash 25 Dwynwen. Chi roi e eiliad i ddwy chi i gyrraedd y fan hyn. Uh, just i'ch atgoffa chi, os ych chi'n gwylio ar YouTube, bydde fe'n help enfawr petai chi athrawon yn hoffi y fideo yma ar YouTube a hefyd yn tanysgrifo i sianel uh, YouTube yr Ysgol Ddigidol. Mae hwnna'n helpu ni i dynnu mwy o sylw i'r sesiynau yma a wneud yn siŵr bod ni'n gallu cadw nhw i fynd am byth bythoedd. Right, iawn. Dewch i ni gael sgrolio lawr te a gweld beth i ni'n mynd i fod yn neud gynta. Wel, yn gynta, i ni'n mynd i fod yn dysgu am ac yn dylunio llwyau caru. Nawr, fi siŵr bod chi'n gyfarwydd â llwyau caru, fi siŵr bod chi wedi gweld rhai o'r blaen. Uh, a chi'n gwybod beth? Mae un dy fi fan hyn, dalwch sownd. Fi wedi paratoi ar gyfer y wers. Dyma uh, yn llwy caru gethon ni uh, pan briodon ni amser maith yn ôl. Um, a yng Nghymru mae'n draddodiad, a mae'r traddodiad wedi newid dros amser. Uh, blynyddoedd yn ôl bydde llwyau caru yn, yn rhywbeth bydde cariadon yn rhoi i'w gilydd. Uh, le nawr bydden ni'n gweud falle bod y traddodiad yn fwy bod um, llwyau caru'n cael eu rhoi i bobl felly ar ddiwrnod i priodas, neu ar ben blwydd priodas, neu ar ddyweddiad, math yna o beth. Um, ond beth bynnag, um, llwyau caru, fi'n siŵr chi wedi gweld nhw, um, gofynnwch i ffrindiau a theulu os, os, os maen nhw, os oes rhaid gyda nhw, weithiau mae pobl yn bod nhw ar lan ar y wal, neu'n cadw nhw mewn drar. Um, felly, gofynnwch i'ch teulu a'ch ffrindiau os oes unrhyw lwyau caru o amgylch y lle. Nawr, mae'r traddodiad yma yn unigryw i Gymru. Dyw hwn ddim yn digwydd unrhyw le arall yn y byd, mae llwyau caru yn unigryw i Gymru. A mae'n symbol nawr o ddiwylliant a chrefft Gymreig. Mae'n symbol o'n diwylliant arbennig ni fan hyn yng Nghymru, a hefyd am, ein, um, am, am waith celfydd uh, crefftwyr Cymreig. Felly, dewch i ni ddefnyddio Adobe Express er mwyn creu llwyau caru personol. Nawr, y syniad gyda llwyau caru yw bod patrymau a siapau'n cael eu cerfio i fewn i'r llwy caru uh, sydd yn, yn symboleiddio y pobl uh, mae'n cael ei roi iddo fe. Um, felly, er enghraifft, uh, mae un arall gyda ni'n rhywle um, gyda clef y trebl yna fe, oherwydd bod y ddau ohono ni'n hoff iawn o gerddoriaeth. Mae um, clef y trebl, siap clef y trebl cerddoriaeth wedi cerfio mi yma. Be sydd da fi fan hyn, te, gwedwch? Mae calon ar y top, uh, mae, welwch chi, mae pedol fan hyn, pedol ceffyl fan hyn, clychau fan hyn, a wedyn um, Calon arall yna, a chi'n gallu gweld mae hyd yn oed uh, gwaelod y, y llwy ei hun mewn siap calon hefyd. Um, felly mae llwyau caru, a chi'n gweld hefyd mae ma, ma yna bleth fan hyn hefyd, mae, ma, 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 Mae clymau a phlethu yn bwysig mewn, mewn llwyau caru hefyd. Dewch i ni gael edrych te ar rai o'r symbolau pwysig. Nawr, ni wedi gweld rai yn barod fan hyn ar yr enghraifft sydd fi fan hyn. Calonnau, wrth gwrs, iawn. Hefyd welwch chi allweddi a chloion, um, sy'n uh, ystyr hwnna yw bod um, diogelwch agor calon roedd mae'n golygu ymddiriedaeth ac ymrwymiad. Clymau Celtaidd, chymod, pethau wedi plethu gyda'i gilydd. Cadwyni, chain, cadwyni, yn dangos um, y chymod, bod yr, yr berthynas yn un gref, yn un gryf. Clychau, ni'n gweld hwnna fyna, mae hwnna'n symboleiddio priodas. Gwynwydd wedi plethu, um, felly, chymod, planhigion wedi plethu sy'n tyfu gyda'i gilydd. Blodau, pedole, croesau ac angorau hefyd. Iawn? Felly, mae llwyth o symbolau gwahanol, a beth ni'n mynd i fod yn gwneud heddi, allwch chi ddewis rhai o'r symbolau sydd da ni fan hyn, neu allwch chi fod yn, yn creu rhai eich hunan, rhywbeth i chi meddwl sy'n bwysig i chi, iawn? Um, a ni'n mynd i ddylunio a chreu uh, llwy garu personol. Lot o hwyl. Right, dewch i ni gael neidio draw i Express de er mwyn uh, bwrw ati. Felly mae Express dy fi ar agor fan hyn. Chi clic fyna. Nawr, mae Express fan hyn ar hyn o bryd yn Saesneg. I newid Express i'r Gymraeg, syml iawn. Y gyd sy'n rhaid fi wneud yw clicio ar yr avatar yn y cornel top ochr dde. Clic. Sgrolio lawr a, wp, clic, sgrolio lawr a welai settings fan hyn. Clic ar y settings a fan hyn Ac e newid yr iaith o'r Saesneg i'r Gymraeg. Cau'r ffenest bach mae lawr. A dyna ni, i ni nawr yn defnyddio Express yn y Gymraeg. Nawr, fi yn mynd i fod yn neidio nôl ymlaen rhwng y porwr, sydd beth sydd gyda fi fan hyn, a'r iPad. Iawn, felly os ydw i'n mynd ychydig yn rhy gyflym i chi, peidiwch â phoeni. Um, Byddai'n mynd eto ar yr iPad, felly digon amser ydych chi ddal lan. Right, ni'n mynd i ddechrau bante gyda chynfas sgwar, canvas siâp sgwar. Felly i ddechrau gyda prosiect sgwar, mae angen i ni glicio ar y smotyn glas yn y cornel top ochr chwith, clic, a mewn fan hyn, ma, welwch chi fan hyn o dan creu bod e'n dweud fan hyn sgwar. Iawn? Felly smotyn glas, creu, sgwar, a mewn â ni. Reit. Nawr, beth ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i fod yn defnyddio deallusrwydd artiffisial i gynhyrchu'r delweddau yma. Felly, dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith i'r cyfryngau. Clic ar y cyfryngau. A dwi'n mynd i fod yn cynhyrchu delwedd, y botwm llwyd yma, cynhyrchu delwedd. Right, clic ar hwnna, a gan bod y cynfas yn sgwâr, mae'n neud synnwyr falle bod ein delwedd i ni'n cynhyrchu hefyd yn sgwâr. Right, a dwi'n mynd i roi mewn fan hyn llwy bren, llwy bren. Nawr, a dwi'n mynd i roi cyfrwyddiadau fan hyn nawr i'r i'r camera, y camera dychmygol sy'n tynnu llun y llwy bren yma. I ni moyn bod e ar ongl uchel. Felly gadewch i fi gael, um, gadewch i fi gael just roi hwnna lan ar y sgrin, achos mae hwnna'n mynd i fod yn bwysig i ni. Ongl uchel. Iawn, dyna ni. Lan ati ar y sgrin. Na fe, ongl uchel. Felly llwy bren, talnod llawn, a wedyn dwi'n mynd i deipio ongl uchel. Ongl uchel. Ni moyn bod e'n edrych fel bod ni'n edrych lawr ar y llwy bren, fel tase fe ar y ford neu rhywbeth fel yna. Iawn. Dwi'n clicio cynhyrchu, a dewch i ni gael gweld beth gewn ni nawr. Mae yna bedwar canlyniad yn mynd i ddod yn eitha sydyn. Dewch i ni gael gweld. Llwy bren, ongl uchel, gret. Wel, mae un, ma, ma un o'r reina a dwy lwy bren, sa'n moyn hwnna, ond mae'r ma, ma tri arall yn berffaith, felly bydde unrhyw un o'r rhain yn iawn, a dweud y gwir, uh, dwi'n meddwl bod well da fi siap yr un cyntaf ma fan hyn. Felly, na i glicio ar hwnna, A nawr, uh, i ni'n mynd i gael gwared ar y cefndir. Felly, gael gwared ar y cefndir, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio ar yr X fan hyn i gael lawr y panel cynhyrchu delwedd, a mae'n agor y panel arferol ar gyfer golygu delwedd, a nawr dwi jyst yn clicio ar y ci hapus, tynnu cefndir, a na fe. Right, i mynd i droi hwn o amgylch, Fi moyn bod e falle yn, na fe, lletraws fel hyn, ar diagonal, lletraws, a Dwi'n mynd i ffitio fe rhywbeth fel yna. Na fe, fi'n mynd i gael adael lle ar y top, rhag ofn bod fi moyn rhyw addurn ar y top uwch ben pen y ddolen. Ond mae hwnna yn ddechrau gwych. Reit, mae eisiau fi fynd draw i'r iPad nawr te, i, gyr, i gyrraedd y man na. Cofiwch pan ych chi'n gwneud e bod chi'n cynnwys yr term ongl uchel, bydd hwnna'n helpu chi gynhyrchu'r y math o ddelwedd yn eisiau. Reit, dyma fi ar yr iPad, fi ar app Chrome fyna nawr ble mae'r dudalen heriau, felly nôl o fi draw i app Express. Reit, a i fi yn mynd i fod yn tapio ar y smotyn glas. A mewn fan hyn, dwi eisiau creu sgwâr. Na fe? A ni'n agor y golygydd. Nawr te, mi'n mynd i'r cyfryngau, a dwi eisiau cynhyrchu delwedd. Dyna'r botwm llwyd fyna. Cynhyrchu delwedd, sgwâr, ar y deipiau mewn fan hyn nawr, llwy, bren, tal o'r llawn, ongl uchel. Tal o'r llawn. Chwilio. Wps. Clicio ar y botwm glas cynhyrchu er mwyn creu'r ddelwedd yma. Right, llwy bren, ongl uchel, dewch ni weld beth ni'n mynd i gael. Gwych, gwych, gwych. Hwna yw'r un i fi'n licio. Ife? Neu hwnna? Hwnna falle. A fi'n hapus dy hwnna, felly dynnu'r cefndir, neu gyd sy'n rhaid fi wneud yw tapio ar yr X fan hyn, tynnu'r cefndir. Gwych, hyfryd. Nawr te, na i droi ar rownd, cylch droi, ailfeintio, rhywbeth fel hyn. Great. Iawn, mae hwnna yn edrych yn ardderchog. Reit, nôl â fi te i'r porwr i symud ymlaen i'r cam nesaf. Reit, ac wel y cam nesaf yw i ni'n mynd i fod yn meddwl am syniadau sydd da ni fan hyn. Iawn? Ni'n meddwl am syniadau sydd da ni fan hyn, neu allech chi fod yn, yn meddwl am syniadau eich hunain. Felly, beth am i ni chwilio am galon? Dewch, dewch, dewch ni gael creu calon. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio'r un broses to, cyfryngau ar y chwith, a dwi'n mynd i fynd i cynhyrchu delwedd. Nawr, sgwar eto, ie. Yeah. Nawr, dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn, calon wedi cerfio o bren, y talnod llawn. Nawr, falle bod fi moyn nhw hefyd i fod mewn rhyw fath o arddull Celtaidd, achos bod, chymod, mae, mae diwylliant ni yn ddiwylliant Celtaidd, felly yna i roi arddull Celtaidd. Mae hwnna'n mynd i roi felly yr clymau Celtaidd yna i ni. Arddull Celtaidd, talnod llawn, a wedyn y gair pwysig na sydd dal ar sgrin, ongl uchel. Ongl uchel. Right, dych chi'n gael trial yna. Cynhyrchu. Dych chi'n gael gweld beth gewn ni. Mae'n mynd i roi pedwar dewis i fi, a os nad dwi'n hapus â un o'n nhw, allai glicio cynhyrchu mwy. Neu wrth gwrs, allai fynd a newid y sbardun nes i deipio er mwyn cynhyrchu rhain. O, waw, sgwlwch yr eina. Ie, yeah, chi chi gweld y patrymau Celtaidd sydd wedi cael eu rhoi mewn yn yr cerfiadau yna. Mae reina yn hynod, yn dyn nhw. Wff, mae'n anodd dewis y ffefryn. Dwi'n meddwl mai'r un ola yw e. Mae'n glicio ar hwnna. Ac unwaith to nawr, dwi'n mynd i gau'r ffenest cynhyrchu delwedd i fynd nôl i'r ffenest golygu delwedd. A fan hyn, dwi'n mynd i dynnu'r cefndir. Na fe. A falle bod fi moyn i'r galon i fod reit ar dop y llwybren. Fan hyn. A nawr allai leihau'r maint. Gosod e. A na fe, mae'n edrych nawr fel bod e wedi cael ei, ei gerfio allan o'r un darn o bren a'r llwy i hun. Reit, dewch i ni gael gwneud un bach to te, cyn bod fi'n mynd draw i'r iPad. Nawr, yn hytrach na dechrau o'r dechrau bob tro, beth i fi'n mynd i wneud yw dyblygu y galon a newid y sbardun. Felly, 3 dot, dewis y galon, 3 dot fan hyn, dyblygu. Reit, dyma ni, mae da fi galon arall fan hyn nawr. Ond beth allai wneud ar galon ma yw mynd i fewn i'r cynhyrchu delwedd, i'r botwm yma fan hyn, a newid yr sbardun. Felly, yn hytrach na calon, beth am clychau? Clychau wedi cerfio o bren. Arddull Celtaidd, ongl uchel. Chi'n gweld? Felly fi moyn cadw'r arddull Celtaidd a'r ongl uchel na. Felly mae dyblygu yn meddwl bod fi'n arbed teipio hwnna bob tro, ond hefyd dyle fe dynnu'r cefndir i fi hefyd. Iawn, na fe, mae'n tynnu'r cefndir hefyd. Um, ie, yeah, fi'n credu mai'r un, sy, yr un cyntaf na yw'r hoff i ni. Felly, na fe, mae e weithiau'n eitha uh, tocio. Chi'n gweld, mae wedi tocio ymyl. Felly, llwch chi ddefnyddio'r dolenni hir yma i ddad-docio. Ond fi'n hoff o hwnna, y gloch na. Gwych. Hyfryd, hyfryd. Nawr, fan hyn falle allech chi ddechrau meddwl am eich heinau. Ydych chi moyn y gloch i fod tu ôl i'r galon neu uwch ben y galon? Na fe. A nawr fi'n gwneud un peth to. Fi'n mynd i 3 dot dyblygu. Dyma'r gloch. Dewch i ni gael mynd mewn cynhyrchu delwedd. A tro hyn falle na i fynd am rhywbeth fel cadwyn, cadwyn hir, chain hir, cadwyn hir. Dwi'n mynd moyn e mewn siap cylch, fi eisiau bod e'n gadwyn hir. Allai roi ar hyd uh, dolen y, y llwy. Dych chi'n gwybod beth gewn ni. Dyma ni, dyma'r cadwyni. O, oh, waw! Mae reina yn hyfryd. Hwn dwi'n licio, dwi'n licio'r patrymau Celtaidd ar hwnna te. Ydw. A wnaeth e dynnu'r cefndir, na fe, chi'n gweld, mae e'n neud hwnna achos bod y, y cefndir wedi dynnu ar yr un cynta. Wnaeth e neud e arno nhw ar bob un i ni wedyn yn dyblygu. A mae hwn nawr, chi'n gweld, yn mynd i fynd ar ddolen y llwy, just i roi'r y gweiar, y patrwm Celtaidd na i fi. A na i roi hwnna felly yn ôl tu ôl i'r clychau. A chi'n gweld bod fi'n adeiladu hwn lan. Right, mae eisiau fi fynd draw i'r iPad. So i'n gwneud i byd ar iPad ysbel. Um, felly, dewch i ni newid sgrin. Draw ni, dyma ni ar yr iPad. Right. Felly, cyfryngau, cynhyrchu delwedd, sgwar. Teipio mewn fan hyn nawr te. O, fi di, fi di neud y beth, fi di dewis yr un anghywir. Nid mewn osod gwrthrych, felly cau hwn, up a days, trial to, trial to. Right. Nawr te, cyn ni. Yn ni ddechrau hwnna to. Bin, dechrau to. Right. Cyfryngau, cynhyrchu delwedd, sgwar. Iawn. Na, sa'n moyn mewn osod gwrthrych, cau hwnna. Cynhyrchu delwedd. Cynni. Right te. Nawr, be dwi'n teipio mewn yn hyn? Wel, dwi eisiau... Uh, beth I am trwy'n? I, I am angor wedi cerfio o bren. Y tan o llawn. A wedyn fi'n mynd i ddweud um, arddull Celtaidd. Arddull Celtaidd. Tal yn llawn. A'r term pwysig sydd dal ar y sgrin i chi yw ongl uchel. Tal yn llawn. Cuddio'r bysellfwrdd, botwm glas ar gwaelod, cynhyrchu. Chi'n ei weld ar e, pa fath o angor gewn ni fan hyn. Angor. O, oh, waw! Gwych! O, oh, mae rheina'n anhygoel. Hwna dwi'n lico. Mae'n ychydig yn fwy uh, plaen. A wedyn gyda hwn nawr dwi yn mynd i gair ffenest cynhyrchu delwedd ar y top a tynnu'r cefndir ar hwn. Waw. A gall hwn fynd felly lan fyna ar dop y llwy caru. Ie, yeah. waw. Right, na i ddyblygu hwnna, 3 dot, dyblygu. Dyma ni newydd, mewn wedyn ar y chwith, chi'n gweld mae'n gweud cynhyrchu delwedd, tap ar hwnna, a fan hyn allai newid y gair angor i'r gair Um, be na i wneud trwy hyn te? Na i wneud rhywbeth gwahanol, pedol. Pedol ac allwedd. Nawr te, fi'n cyfuno doi o'r syniadau. Allwch chi drial na hefyd. Trial cynhyrchu un delwedd sy'n cyfuno doi o'r, or syniadau. Pedol ac allwedd wedi cerfio o bren, arddull Celtaidd, ongl uchel. Iawn, driwn ni hwnna. Sgrolio lawr a cynhyrchu. Chi'n gweld fi'n troi'r modd cyflym na i ffwrdd. Um, fi'n gweld hwnna yn gweithio'n well. Mae ychydig yn yr afach, ond dim lot. Bydd ychydig yn yr afach, ond mae e fel sydd yn cynhyrchu gwell delweddau os chi'n troi hwnna i ffwrdd. Ww, right, waw, mae rhain yn wych. Gwych, gwych. Mm, pa, fi'n credu mae'r un cyntaf yw'n hoff i ni. Ie, yeah, felly na i ddod â hwnna. A mae'r ma bedol na a'r angor drws nesaf ei gilydd yn, yn wir yn gweithio'n dda drws nesaf ei gilydd, yn dyn nhw? Wel, well i fi gael calon, siwr o fod. Felly, na i fynd a rhoi calon. Calon wedi cerfio o bren, arddull Celtaidd, ongl uchel, iawn. A cynhyrchu. Felly chi'n gallu gweld, wrth ddyblygu rhywbeth chi wedi cynhyrchu a jyst newid y sbardun, newid y prompt, chymod, chi'n gallu creu pethau sydd yn edrych fel bod yn perthyn iddi gilydd, ond chi'n gallu creu'r delweddau yma'n gyflym iawn. Yn gallu, o, oh, nes i'n gofio dyblygu. O, oh, na sili fi te. Right. A dad wneud, lan ar y top, nôl a fi, dad wneud, dad wneud. Right. 3 dot dyblygu. Right, nawr te. Gyda hwn i fi moyn newid e, i calon. Right, Trial to, Jones. Calon wedi cerfio bren, arddull Celtaidd ongl uchel a cynhyrchu. Great. Hyfryd, beth na fe, a fi mynd i just dad wneud y tocio. A nawr eich ddod lawr yn maint. A felly bod fi moyn rhoi rhes o'r rhain ar hyd dolen y llwy. Felly na i just dyblygu. A rhoi nhw mewn yn y lle. Dyblygu. Na fe, a dyna'r dyna ail lwy wedi wneud. Felly dwi wedi gwneud dwy lwy sydd yn hollol wahanol iddi gilydd, yn defnyddio'r symbolau yma. Allwch chi ddewis rai o'r dudalen heriau neu beth am feddwl am syniadau chi'n, felly hoff anifeiliaid, hoff lefydd, hoff weithgareddau, a, a pethau personol i chi allwch chi fod yn rhoi fel addurniadau ar ddolen eich llwy caru. Right, nôl â fi da i'r porwr. Beth i ni'n ei nesaf nawr bod ni wedi creu yn llwy? Wel, mae eisiau ni nawr i... Um, mae eisiau ni nawr i orffen yr dyluniad yma. Felly, beth sydd eisiau ni feddwl amdano gyntaf yw'r cefndir. Felly, um, nath Dwynwen fynd a sefydlu lleiandy lan ar Ynys Môn ger le mae traeth Llanddwyn nawr. Felly mae e'n draeth gwyllt. Felly dwi'n mynd i chwilio, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau, lluniau ar y top, iawn, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn just am rhywbeth fel Wales Beach. Nawr te, dyma ni. A dwi'n mynd i gael 68 o ganol. A dwi eisiau un sy'n edrych fel rhyw draeth gwyllt anhysbell. Felly dim, dim hwn gyda'r er cabins lliwgar yna fe. Rhywbeth fel hyn, chymod, rhywbeth sydd yn edrych fel, fel rhyw draeth pellennig, bell bant. Nid, nid, chymod, nid Aberystwyth, dim rhywle sydd yn rhy adnabyddus, a chi moyn bod rhywun yn chi ww, fi'n gwybod le mae hwnna. Felly rhywbeth sydd just yn edrych fel draeth gwyllt Cymreig. A dwi'n meddwl bod falle un o'r rhai cyntaf yma, hwnna nawr yn mynd i weithio'n dda. Felly dwi'n mynd i ddewis y llun, clic, mae'n ychwanegu fe'r dyluniad, a be dwi eisiau gwneud nawr yw gosod hwn fel cefndir y dyluniad. Felly dwi'n clicio arno fe, clic, clic, clic fan hyn, a lawr ar y chwith fan hyn, allai glicio gosod fel cefndir y dudalen, a na fe. Iawn, mae hwnna wedi gosod hwnna nawr fel cefndir y dudalen. Nawr, Mae fe bach yn, yn brysur, yn dweud. E? Felly, beth dwi'n mynd i wneud felly yw tynnu lawr yr anrhyloiwedd o'r cefndir na, er mwyn gweld trwyddo fe chydig yn fwy. Na fe, chi'n gweld? A beth mae'n neud yw dangos y papur gwyn sydd yn y cefndir. Rhywbeth fel yna. Nawr, sdim rhaid i'r papur sydd yn y cefndir i fod yn wyn, all y papur yn y cefndir fod yn, un, yn bapur lliwgar. Felly, lan ar y top fan hyn, fe welwch chi fotwm lliw y cefndir. Os glicia i ar hwnna, lle ddewis lliw, beth am rhywbeth fel yr er porffor yma, chi'n gweld, na fe. A achos bod yr, yr llun nawr traeth nawr a'r anrhoiwedd wedi tynnu lawr, dwi'n gweld trwy'r llun na, a dwi'n gweld lliw y papur sydd yn y cefndir. A to, allwch chi newid yr anrhyloiwedd na. Dyna ni. Beth sydd yn dangos eich llwy i chi orau? Dwi'n meddwl bod rhywbeth fel yna yn gweithio'n gret. Right, cwpl o gamau fyna, felly ai draw nawr i'r iPad i wneud yr un peth. Mae eisiau dod o hyd i lun, rhoi fe fel, gosod e fel cefndir y dudalen, a wedyn wrth dynnu'r anrholoiwedd i lawr, allwn ni hefyd ddewis lliw i'r cefndir ei hun, i'r papur ei hun, sydd yn dangos trwy'r y ffoto na sydd dan ni o'r traeth. Right, iPad amdani. Dyma fi ar yr iPad. Chi na i fynd i'r cyfryngau, ni na yn barod. Lluniau, a na i chwilio eto am Wales Beach. Chwilio. Gret. A dwi jyst eisiau traeth sydd yn edrych yn eitha gwyllt. Na i drio mynd am un gwahanol i beth sydd â fi ar y porwr, a fi am yr un yma, na fe. Clic ar hwnna nawr te, a dwi eisiau gosod e fel cefnir. Chi'n gweld y botwm yna ar y chwith? O, llai, dyn guddio'r ongl uchel yma nawr o'r sgrin, llai. Chi'n gweld ar ochr chwith, gosod fel cefndir y dudalen, tap, na fe, mae wedi mynd i'r cefndir. Llai ddod lawr yr anrholoiwedd i ddangos mwy o'r papur gwyn. Ond fel chi'n gwybod, allai hefyd, na i gau hwnna lawr, lan ar y top, chi'n gweld yr 1, 2, 3, y pedwerydd botwm ar draws hwnna, lle ddewis lliw i'r cefndir, lliw i'r papur. Beth am i fi fynd am rhywbeth gwahanol tro yma? Beth am las? Ww, ie, yeah, hwnna'n neis. A nawr bod fi wedi gwneud hwnna, allai'n fynd nôl, tap nôl ar y cefndir a, a gweld, oce, okay, dwi'n gallu dod lawr ar anrholoiwedd hyd yn oed ymhellach, neu lan o fe. Just mynd nôl a neud rhyw tweaks bach. Beth sy'n gweithio orau i'ch dyluniad chi. Gret. Right, nesaf. Mae eisiau ni i gael falle rhyw awgrym fach o um, Dwynwen a cymeriad pwysig arall. Y person nath Dwynwen gwmpo mewn cariad gyda fe oedd dyn o'r enw Maelon. Felly, beth am i ni ddangos Maelon a Dwynwen fan hyn? Felly, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau unwaith to. Clic. A lluniau, a na i jyst chwilio am y gair Saesneg medieval. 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 Iawn? Na i rhoi hwnna lan i chi ar sgrin, achos mae'n air bach lletchwith i sillafu. Medieval. Ydy fe na? Ydy, cyfe. Iawn. Medieval. A dwi'n chwilio am ddau lun. Un falle o rhywun allai fod yn, yn Dwynwen. O, mae hwnna'n un da. Mae hwnna'n un ardderchog. Clic ar hwnna, rhaid gall hi fod yn Dwynwen. Ond wedyn mae eisiau rhywun sy'n edrych fel Meilon, felly rhyw fath o dywysog, um, Ie, yeah, canoloesol. Felly, a oedd e, droiodd e mas bod Meilon ddim yn berson neis iawn. Iawn, sa mae'n sbwylo stori Dwynwen i chi os nag ych chi'n gwybod e, ond oedd Meilon ddim yn troi mas i fod yn berson rhy neis, rhy garedig. Felly, falle bod fi moyn chwilio am, am rhywun sydd ddim yn edrych yn garedig iawn. Pwy iawn iawn de. A i nôl lan, oedd un o'r rhai cyntaf na ddim yn edrych yn, yn rhy hapus, oedd e. Ww, neu rhywun yn troi cefn. Felly, Na, un am hwn, dwi e ddim yn edrych yn rhy hapus. Felly, clic arno fe hefyd. Right, nawr, beth sy'n eisiau ni wneud nawr yw tynnu'r cefndir ar y ddau ddelwedd. Felly, clic, tynnu'r cefndir. Gret. A os nad yw'n ei jobyn taclus o dynnu'r cefnir, dim ots, iawn, achos mae rhain yn mynd i fod yn ysgafn, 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 ysgafn. Dwi'n neud yr un peth nawr gyda fe, na fe, clic, tynnu'r cefnir. Gret. Nawr, be ni'n mynd i wneud yw defnyddio dull cyfuno, sydd dyn ni fan hyn, cyfuno. Felly, yna i glicio fyna, a mae dyn ni gadael e'n normal, neu lluosogi. Chi'n gweld beth sy'n digwydd pan ych chi'n lluosogi yw mae e'n toddi'r llun i'r cefndir gan gadw'r elfennau tywyllaf, neu sgrin yn ei gwrthwyneb, mae'n toddi'r llun i'r cefndir gan gadw'r elfennau mwyaf golau. Felly fi'n mynd i wneud hwnna, a felly bod fi'n mynd i zoomo mewn eitha tipyn falle ar Dwynwen fan hyn. Rhywbeth fel hyn. A just i chael hi just ar ymyl y dyluniad. Chi'n gweld, dwi'n mynd i gael ei reit yn y canol fan hyn. Just fanna ar ymyl y dyluniad. Gret. Nawr, na i'r un peth gyda fe, gyda Meilon. Lle ni drial lluosogi, ond dwi'n meddwl mai sgrin sy'n mynd i weithio orau. A to, dwi jyst mynd i wneud e'n fawr, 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 fawr. Na fe. Fel hyn. Mae'r cleddyf na da fe. Dwi ddim yn moyn dangos bod top y cleddyf wedi, wedi dorri ffwrdd. Felly, lle guddio hwnna i ffwrdd, na fe, chi gweld, ar ochr y dudalen, ar ymyl y dudalen. Nawr, mae'r ddau lun na yn y marn i dal yn rhy gryf. Er bod ni wedi defnyddio'r dull cyfuno sgrin, dwi'n meddwl bod nhw dal yn rhy gryf. Felly beth sydd eisiau ni wneud yw newid yr anrhyloywedd hyd yn oed ymhellach. Right, na fe, fi'n hapus da i maint nhw nawr. Nawr gyda Dwynwen fan hyn nawr, beth dwi'n mynd i wneud yw just dod lawr ar anrhyloywedd. Chi weld, a bron iawn reit i'r gwaelod. Un, a gweud y gwir, a i fe reit i'r gwaelod i zero, felly dyn ni'n gweld hi o gwbl. A nawr, codi fe nôl lan ychydig. Wff, a na fe, ni just y moyn yr awgrym yna o'r cymeriad. Na fe, rhyw 10%. Drio fe gyda Maelon nawr. Lawr i zero, nôl lan na fe. A just stop fyna. Na fe, 14%. Hwna'n hen ddigon. A mae hwnna jyst yn rhoi, chybod, yr, yr awgrym yna o gymeriadau stori Dwynwen i chi fyna. A toddi'r delweddau yna mewn iddi gilydd. Right, dewch i ni gael mynd nhw draw i'r iPad i gael neud yna, achos mae'r camau yna yn eitha cymhleth beth wnaethon ni fyna. Ond mae e'n yn effaith trawiadol iawn yn dweud. Wel, be wnaethon ni gyntaf oedd ychwanegu dau ddelwedd um, canol oesol, medieval. Felly, cyfryngau, lluniau, chwilio mewn fan hyn am y gair medieval, na fe, chwilio. A dwi'n chwilio am uh, dywysoges a rhyw fath o dywysog. Felly, dywysau rai gwahanol tro hyn. Na ni, dyna Dwynwen, a le mae Meilon, na i ddewis Meilon gwahanol tro hyn, dyma ni. O, os mae rhywun yn gwynebu'r ffordd anghywir gyda llaw, mae ydych chi'r botwm flip lawr fan hyn, iawn, felly os ych chi moyn dewis un, ond maen nhw, chi'n meddwl, o, mae'n gwynebu'r ffordd anghywir, peidiwch â phoeni, llwch chi fflipio. A gweud y gwir, fi'n mynd i fflipio hwnna, achos fi'n credu bod Meilon yn well lawr fyna, a bod Dwynwen yn well lan fan hyn. A falle bod eisiau Dwynwen i fflipio, os, mae eisiau Dwynwen i fflipio hefyd, fel bod ni'n edrych mewn arno i'r dudalen. Right, ar ôl i fi ddewis y delweddau, na beth nes i wedyn oedd tynnu'r cefndir. Yna ni, tynnu cefndir Dwynwen. Gret, tap ar Meilon, tynnu'r cefndir. Iawn, tynnu'r cefndir yn ddigon, ddigon cyflym. A nawr mae eisiau i fi i ail-feintio. A sylwch chi, nes i wir gynyddu maint rhain yn sylweddol. Fi'n neud y to fan hyn nawr. Fi moyn, chymod, bod ni'n gweld y gwynebau. Gwynebau sy'n fwyaf pwysig fan hyn. A'r emosiwn, ynddo fe? Yr emosiwn ar eu gwynebau nhw. A fe, beth am rhywbeth fel yna? Right, nawr te, mae eisiau fi nawr i ddoi'r dull cyfuno, tap ar Dwynwen, dull cyfuno, sgrin. Tap ar Meilon, dull cyfuno, sgrin. Right, a nawr, allai ddod tap ar Dwynwen, anrhyloywedd. Lawr i ddim byd, a nôl lan. Na fe, 21 y cant. Meilon, lawr i ddim byd, nôl lan 30 cant. Iawn? Mae hwnna'n effeithiol iawn. Effeithiol tu hwnt. Right. Ni bron iawn o ben. Na gyd sy'n ni ar ôl neu nawr yw roi'r testun. Um, diwrnod Santes Dwynwen Hapus a'r dyddiad Ionawr y pumed ar hugain. Felly, dewch i ni gael rhoi'r testun am mewn te. Felly, ar y porwr, dwi'n mynd i ddod draw i'r ochr chwith, clicio ar y ty fan hyn am testun, lan ar y top, ychwanegwch eich testun, clic, a dwi'n teipio mewn fan hyn, diwrnod, Santes Dwynwen, hapus. A mae'n man i gael ei bychnod bach yna. Diwrnod Santes Dwynwen, hapus. Right, nawr, uh, wni i roi hwn lan fan hyn yn y cornel top ochr chwith. Alla i ddefnyddio'r ddolen hir yma i wthio'r er testun na arno i ddwy linell, chi'n gweld? Fel hyn. Heb bod fi'n gorfod defnyddio botwm return neu enter ar y bysellfwrdd, dwi'n gallu defnyddio'r ddolen hir yma i ddewis fel mae'r llinellau'n torri. Llawer haws. Nawr, lle hefyd, falle ydych chi'n meddwl am cynyddu'r maint. Felly bod fi moyn canoli'r testun yma hefyd, centre, felly draw fan hyn, mae'r botwm yma yn alinio i'r chwith, i'r canol, i'r dde, neu yn cyfiawnhau ar draws y blwch. Dwi'n mynd i fynd i'r canol. Right, gret. Nawr, dyw'r ffont na ddim yn gret, ydw e? Felly, dewch i ni gael neidio i fewn i'r ffontiau argymhellir a gweld os na rhywbeth fan hyn sydd yn edrych yn ganol oesol. Wel, mae hwnna'n sicr yn, ydy. Mae'r ffontiau argymhellir yn, yn glyfar iawn yn, yn uh, argymell ffontiau sydd yn gweddu gyda'ch dyluniad chi. Ie. Yeah. Nawr, gwthio pethau rownd, gweld rai beth sy'n gweithio orau i chi. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gweithio'n neis fel yna. Ydy. Nawr, um, mae'r testun yn wyn ar y foment. Mae hwnna'n iawn. Um, dwi yn mynd i roi amlinelliad iddo fe, felly na i lusgo trwch yr amlinell, amlinell i fyny. A beth am ddewis lliw, chymod, porffor tebyg i'r cefndir? Felly chydig yn dywyllach. Ie, yeah, fel yna. A nawr, allai ddod lawr a anroloiwedd y testun i gyd ychydig. Just yn mynd bach. A na fe, ni'n gweld nawr ychydig o'r dyluniadau trwy'r testun. Hwna'n gweithio neis. Na gyd sydd fi ar ôl i wneud nawr yw dyblygu hwn, felly 3 dot, dyblygu, lawr i'r cornel arall, a beth yw dyddiad uh, Diwrnod Santes Dwynwen? Wel, Ionawr, a wedyn, a wedyn y, pumed ar hugain, 25 ain. Iawn, Ionawr y 25 ain, y pumed ar hugain. Ionawr y pumed ar hugain. A dwi'n mynd i fynd â hwnna chydig yn llai, sa'n meddwl bod eisiau i'r testunau fod cweit mor fawr. A dwi'n meddwl bod e'n ffitio ore fanna yn y cornel gwaelod ochr dde fel la. Iawn! Nawr te. Uh, un beth dwi ddim wedi gwneud yw enwi fy ffael o gwbl, ond mae wedi bod yn arbed yr holl amser mae fi wedi bod yn gweithio, mae wedi bod yn arbed pob peth dwi wedi bod yn gwneud, jyst mae wedi bod yn arbed e uh, gyda'r enw ffael yma heb deitl. Felly, dewch i ni gael newid hwnna i Llwy Caru 2025. Na fe? A i, um, i lawr lwytho hwn, os ych chi eisiau, um, os ych chi eisiau argraffu fe, mae yna foto fan hyn sy'n dweud llwytho i lawr, lawr lwytho hwn uh, fel PDF os ych chi moyn argraffu fe, PNG os ych chi moyn rhannu fe, neu allwch chi greu dolen os ych chi moyn, clicio ar rhannu, A o dan y, y botwm rhannu yma, mae da chi uh, dolen gweld yn unig. Mae unrhyw un sy'n clicio'r ddolen nawr yn gweld eich gwaith chi wedi gyhoeddi i'r we. Iawn. Wel, na fe te. Ni wedi gorffen ein her gyntaf. Pawb wedi cael hwyl gobeithio yn cynhyrchu eich llwyau caru. Cofiwch hefyd, os ych chi yn, yn postio unrhyw beth i'r cyfryngau cymdeithasol, fi'n gwybod bod lot o ysgolion yn postio pethau i'r cyfryngau cymdeithasol, yn wedig ar ddiwrnodau pwysig, fel Diwrnod Santes Dwynwen, yna tagiwch fi mewn, fel bod fi'n gallu gweld eich llwyau caru chi a gweld pa mor ardderchog yw'ch sbardunau chi wedi bod yn teipio mewn i gynhyrchu eich uh, delweddau. Felly tagiwch fi at Adobe for Edu, a bydd pawb o tîm Adobe yn gweld hwnna wedyn, neu at Ysgol Digidol, neu at Meredydd J, neu Meredydd Jones, fel bod fi'n gallu gweld nhw. Felly, os, os ych chi yn postio, yna, please, tagiwch fel bod fi'n gallu gweld. Iawn, nawr, uh, ni'n barod symud ymlaen i'r ail her heddi. Uh, mae werth i fi hefyd i sôn yn gyflym am beth sy'n dod wythnos nesaf, oherwydd mae uh, gwers fi wythnos nesaf reit ar ddechrau'r wythnos. Felly, um, does dim lot o amser yn chyfwn i fod chi baratoi ar gyfer hwnna uh, wrth yn ôl i chi. Mae e ar fore dydd Llun. Iawn, y dydd Llun yma sy'n dod, 27 o Ionawr, Mae hi'n ddiwrnod cofio'r Holocost. Felly os ydych chi wedi bod yn dysgu am yr Ail Ryfel Byd, falle bod chi wedi bod yn clywed am hanes yr Holocost. Felly um, mae e'n bwysig iawn bod ni'n cofio am ddigwyddiadau'r Holocost a, a bod ni fel, fel uh, bodau dynol, fel pobl sy'n byw ar y byd yma yn dysgu y gwersi poenus a phwysig o'r digwyddiad um, uh, mor ofnadwy. Felly, uh, dewch i'r wers yna, diwrnod cofio'r Holocaust. Mae hwnna ar ddydd Llun. Iawn, dydd Llun, 7 ar hugain, hanner awr di deg. Cofrestrwch athrawon yn y ffordd arferol, jyst ewch i arweinwyr.express.cymru. Nawr, ar yr wythnos ganlynol, Um, Mae'r wythnos ganlynol, um, dewch i fi gael gwirio hwn, na, dwi'n mynd i gwirio fe fyna. Dwi'n mynd i gael gwirio fe nawr fan hyn, cyn bod fi'n gweud rhywbeth yn anghywir i chi. Mae lot mlaen ar yr wythnos ganlynol. Just check fan hyn nawr. Just check. Mae yna hyfforddiant i athrawon ymlaen. Hyfforddiant i athrawon ymlaen. O, oh, mae hwn yn gael fi i fewn gofnodi fan hyn nawr. Amser i gweld. Cynni, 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 cynni. Right. Iawn, wythnos nesaf yw gwers cofio yr Holocaust. Holocaust. Right, yr wythnos ganlynol, ie, dyma ni. Right, mae llwyth mlaen dyn ni. Iawn. Mae da ni ar ddydd Mawrth yr wythnos ganlynol, gwers fyw ar gyfer wythnos iechyd meddwl plant. Iawn, sydd wrth gwrs yn bwysig iawn. Wedyn, ar y dydd Gwener, mae'n ddydd Music Cymru. Dydd Music Cymru, a mae hwnna'n rhywbeth mae ysgolion dros Cymru i gyd yn hoffi dathlu, felly mae yna wers fyw fyna. 10:30 yr ddain, felly mae yna wers fyw ar y dydd Mawrth ar gyfer wythnos iechyd meddwl plant. Gwers fyw ar y dydd Gwener ar gyfer Dydd Music Cymru, ond wedyn ar y dydd Mercher am 4 o'r gloch yn y prynhawn, mae yna hyfforddiant i athrawon, esgusodwch fi am proffesiynol tu hwnt, mae hyfforddiant i athrawon ACE Level 1. Felly os hoffech chi ddod i'r hyfforddiant na athrawon, jyst ewch i ace.express.cymru. Mae'r cyfan yma i gyd am ddim, yn rhad ac am ddim. Iawn? Oce, okay, rhaid, mlaen yn ni de i'r weithgaredd nesaf, i'r ail weithgaredd. Felly, dewch i ni gael rannu'r sgrin eto. A dewch i ni gael neidio nôl i'r dudalen heriau. Yma ni ar y dudalen heriau, sgrolio lawr. A beth i ni'n ei? Wel, her doi i ni yn mynd i fod yn creu tudalen we, le ni'n mynd i fod yn edrych ar wahanol draddodiadau i ddathlu cariad ar draws y byd. Iawn? Nid ar ddiwrnod Santes Dwynwen neu ddydd San Ffolant yn unig y mae cariad yn cael ei ddathlu, mae'n cael ei anrhydeddu mewn llawer o ffyrdd unigryw ledled y byd. Dyma rai ffeithiau cŵl am sut mae gwledydd gwahanol yn dathlu cariad. Nawr, mae llwyth o ffeithiau 'da fi fan hyn, a dwi ddim yn disgwyl bod chi'n cynnwys nhw i gyd. Y syniad fan hyn yw bod chi'n gallu dewis y dethol, dewis y rhai chi'n meddwl sy'n fwy diddorol, a'i defnyddio nhw i adeiladu eich tudalen we. Right. Nôl ar Express te, mae eisiau ni glicio ar yr icon Express yn y cornel top ochr chwith, clic, a ni nôl ar dudalen cartref Express. A ni'n mynd i fod yn adeiladu tudalen we, a chi'n gallu gweld mae yna deilsen borffor yn arbennig ar gyfer hwnna. Nawr, os ych chi heb agor y dudalen heriau eto, mae eisiau fe ar gyfer hwn, achos ni'n mynd i fod yn copio, gludo, copy and paste-o. Felly mae e dal yn sgrolio ar y gwaelod fyna, bit.slice 25 dwynwen. Right, ni'n mynd i glicio ar y deilsen borffor yma, adeiladu tudalen we, clic. A mae e'n mynd i gynnig templed i ni. Nawr, dyn ni ddim yn moyn templed, na, dim diolch yn fawr. I ni yn moyn creu o'r newydd. Felly lawr y cornel gwaelod ochr dde, fe welwch chi'r botwm llwyd sy'n dweud creu o'r newydd. Cliciwch ar hwnna, a dyma ni, ni mewn nawr yn creu ein gwefan. Iawn? A'r teitl yw Cariad ar draws y byd, Cariad ar draws y byd. A allwch chi roi eich enw chi fel is-deitl gan... A na fe, teipiwch eich enw chi mewn fyna. Right, draw i'r iPad e, i ni gael wneud yr un peth. Right, dyma fi'r iPad. Dwi wedi gorffen yr llwy caru, felly tap ar yr Icon Express, cornel top ochr chwith. A nawr dwi'n mynd i wasgu ar y deilsen borffor sy'n dweud adeiladu tudalen we. Nawr te, ar y ffenest yma sy'n ymddangos, lawr y cornel gwaelod ochr dde, creu o'r newydd, diolch yn fawr. Tap mewn yna, cariad ar draws y byd, cariad ar draws y byd. Na fe. A wedyn, is-deitl yw'ch enw chi, gan, a'ch enw chi. Na fe? Gret. Iawn. Wel, beth sy'n dod nesaf te? Nôl i'r porwr. Wel, dewch i ni gael ychwanegu cefndir i hwn. Dwi'n mynd i glicio ar y smotyn bach ar waelod y sgrin gyda'r plus ynddo fe, a dewis llun. Pa lun dwi'n chwilio am? Wel, dwi'n mynd i chwilio am... Dewch i ni jyst chwilio am y gair love yn gynta. A ni'n mynd i gael, na fe, dros 12,000 o ganlyniadau. Wowzers. 12,000 o luniau. Beth os dwi'n chwilio am love background? Background. 5,000. Chi'n gweld? Felly, os ych chi'n yn, torri, ychwanegu mwy o ddisgrifiad i'ch chwiliad fan hyn, mae'n torri lawr y canlyniadau, chi'n mynd i gael pethau fwy tebyg i beth ych chi eisiau. O, dwi'n dwlu ar hwn, mae'n edrych fel balŵn, um, ydw, mae'n edrych fel balŵn yn dweud, felly dwi'n mynd i fynd ar hwnna. Nawr, dyma gyfle hefyd i chi i ddewis thema ar gyfer eich gwefan. Y thema yw newid pethau fel y, y set o ffontiau sydd wedi cael ei dewis ar gyfer eich gwefan chi. I wneud hynny, jyst cliciwch ar yr hidlath, y ffon hyd, lan ar y rhuban du ar top y dudalen. Clic ar hwnna. A nawr allwch chi ddewis un o'r themâu yma. A beth am rhywbeth fel whimsy, felly bod hwn yn addas ar gyfer cariad ar draws y byd? Ydy, hyfryd. Nawr, dwi hefyd yn mynd i ddewis y teitl yna, Cariad ar draws y byd, copi, a dyna beth dwi'n mynd i arbed y wefan yma fel hefyd yw hwnna, Cariad ar draws y byd. Na fe? Gret. Wel, mae hwnna'n dod mlaen yn gret nawr. Dewch i fi gael mynd draw i'r iPad i gael dal lan. Iawn, dwi'n ni'n nôl ar yr iPad. Felly beth cyntaf nes i oedd ychwanegu'r cefndir. Felly clic ar y smotyn ar y gwaelod, dewis llun. Chwilio mewn fan hyn nawr am love background. Background. Mae'r gair background yn meddwl bod e'n mynd i gynnwys lot o ganlyniadau le mae testun yn mynd i ddangos yn glir o flaen y llun. A mae hwnna'n bwysig. Iawn, ni moyn bod y testun yn glir. Heb y gair background, felly gelech chi rhyw ddelweddau prysur a gyda chymod, delweddau clir iawn. Felly mae rhain yn lot mwy addas yn dyn nhw. Hwna'n un cool, licio hwnna. Dewis y llun, a nawr, unwaith mae'r llun wedi llwytho lan o'r top, pan fydd e'n troi'n wyn, dyna ni, dwi'n tapio ar yr hidlath, ar y ffon hyd, i ddewis thema. Sgrolio lawr, um, beth a'i fynd am tro hyn. Um, dwi wedi defnyddio Whimsy, felly, felly yna i fynd am Storybook. Ie, yeah, mae'r ffontiau yma fi'n credu'n addas ar gyfer cariad ar draws y byd. Ydyn. Hyfryd. Right, nôl i'r porwr te. Beth sy'n dod nesaf? Wel, nesaf, i ni yn mynd i sgrolio lawr, a mae'n mynd i ofyn i ni, right, beth i ti'n moyn roi gynta ta? Wel, i ni'n moyn rhoi um, rhyw fath o gyflwyniad ar ffurf testun. Felly dwi'n mynd i glicio testun fan hyn, A mae e'n mynd i adael i fi i roi testun mewn. Felly dwi'n mynd i fynd nôl i'r tudalen heriau. A ble mae'r cyflwyniad na oedd lan ar y top fan hyn? Cof e fan hyn, yn y bocs glas. A chymod beth? I fi mynd i gopio y cwbl lot o hwnna. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gyflwyniad da. Control C, chi llusgo dros hwnna. Control C. Nôl i Express, mewn fan hyn, Control V, gludo fe mewn. Nawr, mae dewisiadau dy fi. Allai ddewis roi hwn yn pennawd 1, sy'n mynd i fod yn enfawr. O, oh, diar anwyl. Pennawd 2, sy'n mynd i fod ychydig llai. Mm, anodd i ddarllen falle. Dyfyniad, na, sa'n hoff o hwnna chwaith. Neu os chi'n moyn mynd nôl i'r testun arferol, just cliciwch eto ar pa bynnag un sydd wedi dewis. Clic. A mae hwnna nôl yn arferol. Licen i ganoli fe, canol. A beth am wneud e yn ffont trwm? O, na ddewis, mi'n cymryd angen, os ydych chi moyn defnyddio Na fe, mae eisiau chi... Na fe, fel na. Cariad yn cael ei ddathlu. Dwi'n meddwl bod wedi teipio rhywbeth yng nghanol na, na fe. Gret, mae hwnna yn ddechrau da ar gyfer ein gwefan ni. Dewch ni gael gwneud hwnna draw ar yr iPad. Right, sgrolio lawr. Chi'n gweld, mae hwn yn popo lan yn gweud beth ti moyn nesa. A licen i gael testun, os gwelwch yn dda. Right, mae eisiau fi fynd draw i'r dudalen heriau. Nawr, ar yr iPad, mae copio a gludo o wefannau'n gallu bod yn lletchwith. Felly, dwi wedi, chi'n gweld y botwm glas sy'n dweud agor y wybodaeth ar ddogfen? Wel, gyda hwnna, dalwch eich bys lawr, pwyswch yn hir yno fe, open in a new tab, a dyma'r un wybodaeth fan hyn nawr um, mewn doc, sy'n lot, fel welwch chi, lot yn haws i lusgo eich bys er mwyn gwneud copi ohono fe. Mae, mae copio testun o wefannau yn gallu bod yn wir lletchwith ar iPad. Right, dwi wedi copio hwnna. Nôl fan hyn nawr, chi'n gweld drws nesaf i yng ngwyneb i fan hyn. Chi'n gweld yr arwydd am yn ôl, arwydd ymlaen, ond drws nesaf i hwnna mae clipfwrdd. Os ni'n tapio ar y clipfwrdd na, mae gludo'r testun mewn. Great. Right. Tap yng nghanol hwn. Nawr te, gyda'r thema yma, dewch i ni gael trial yr, yr, yr gwahanol um, fformatio eto. Uh, penawd un, o oh, dear mi na. Penawd doi, ww, falle. Uh, dyfyniad, falle. Na, fi'n licio, fi'n licio'r penod 2 na. Ond dwi hefyd yn moyn um, canoli, felly chi'n gweld y bar sydd da fi fan hyn, os yna i sgrolio draw, chi'n gweld, fi chi sgrolio draw, a mae dyn ni'r eicon canoli fyna. Na fe, mae hwnna yn gweithio yn hyfryd, fel jam. Reit, Nôl â fi te. Beth fi'n mynd i wneud nesaf? Wel, nawr i fi moyn ychwanegu gwybodaeth am draddodiadau dathlu cariad rhywle yn y byd. Felly, i'n sgrolio lawr a dwi eisiau ychwanegu'r dar nesaf. A tro ma, i ni'n mynd i ddefnyddio cynllun hollti. Cynllun hollti. Clic ar hwnna, a mae'n hollti'r sgrin yn ddwy. Mae delwedd yn mynd un ochr, a dwi'n chi roi testun, fideos, delwedd, botymau, beth bynnag dwi eisiau ar yr ochr arall. Right, draw y dudalen heriau a dewiswch un o'r traddodiadau. Um, dwi'n mynd i fynd am, wel, newn ni fynd am hwn de, Japan. Ar ddiwrnod San Ffolant yn Japan, uh, maen nhw'n dathlu uh, dydd gwyn, ond wedyn ar ddiwrnod, ar y pedwerydd ar ddeg o fis Mawrth, felly mis ar ôl diwrnod San Ffolant, maen nhw'n dathlu diwrnod, dydd gwyn maen nhw'n galw fe. Felly ar ddydd San Ffolant, mae menywod yn rhoi siocledi i ddynion, hwnna'n swnio'n gret, ond ar ddydd gwyn, mis yn ddiweddarach, Mae dynion yn rhoi siocledi gwyn neu anrhegion yn ôl iddyn nhw. Ww, hwnna'n wahanol, yn dwi? Reit, dewch i ni gael dewis yr holl ddarn o wybodaeth na. Control C. Draw i Express. A i ni moyn rhoi fe ar yr ochr golau o'r cynllun hollti. Felly, lle glicio ar y plus bach fan hyn, ar yr ochr golau. Testun, Control V, Hwnna wedi gludo hwnna mewn. A nawr, ni'n mynd i wneud yr un peth, ni'n mynd i weld, right, o dwi'n mynd i fformatio hwn fel H1. Mm, falle ddim. Rhy fawr a ac yn rhy brysur. H2. Ie, yeah, H2. Hwnna'n gweithio neis. Ond falle bod eisiau iddo fe fod wedi canoli. Ie. Yeah. Pa ddelwedd sydd eisiau yno fi ar y chwith? Wel, beth am i ni glicio fan hyn, ychwanegu delwedd, a na i chwilio am rhywbeth fel... chocolate. Chocolate. Licen i gael siocled gwyn a siocled brown. Aha, cyn ni, rhywbeth fel hyn. Na fe, mae hwnna'n berffaith, yn dangos... Felly allan ni chwilio am white chocolate, milk chocolate, rhywbeth fel yna, ond chi'n bod, mae just y gair chocolate wedi helpu fi i ddod o hyd i union y math o ddelwedd dwi eisiau. Right, na fe, a dyna'r wybodaeth am draddodiad i wneud y cariad yn Japan. Right, dewch i ni gael wneud un gwahanol draw ar yr iPad. Ar iPad e, sgrolio lawr, sgrolio lawr. Be dwi eisiau gwneud? Wel, dwi eisiau cynllun hollti os gwelwch yn dda. A mae eisiau i fi i neidio nôl draw i Chrome. A dyma ni pa un ai am te. Wel, ai am, um, ai am De Korea fan hyn. A mae hwn yn swnio fel gwaith caled. Licen i ddim byw yn, yn Ne Korea, achos maen nhw yn dathlu cariad. Fi'n swnio'n ddiflas iawn yn gweud nawr. Fi'n fi, fi styried pa mor ddiflas i fi'n swnio yn gweud bod fi ddim yn moyn byw yn De Korea oherwydd hwn. Ond maen nhw'n dathlu cariad bob mis. Mae yna deuddeg cyfle i anghofio amdano fe mewn blwyddyn a cael stŵr. Felly, ni dewis y wybodaeth na. Mae nhw, mae, mae nhw'n dathlu ar y pedwaredd o'r ddeg o bob mis mae traddodiad dan nhw yn Ne Korea. Wel, chymod beth, nhw sy'n iawn. Nhw sy'n iawn, nid ni, fi'n bod yn ddiflas. Sorry. Copio hwnna. Er enghraifft, ar y pedwerydd ar ddeg o Fai, mae hwnna'n ddydd rhosyn a mae cyple'n rhoi rhosynnau i'w gilydd, rhosynnod i'w gilydd. Ar y pedwerydd ar ddeg o Ebrill, maen nhw'n galw hwnna'n ddydd du. A ar y diwrnod na, mae pobl sengl sydd ddim mewn perthynas, sydd ddim mewn cwpl, yn bwyta noodles du gyda'i gilydd. O, na ddiddorol, ond fe na ddifur. Right. Draw o fi, bwsh, mewn o fe, plus testun, wps, plus testun, a chi'n gweld fan hyn, drws nesaf i fi, chi'n cofio, yr clipfwrdd fan hyn, tap ar hwnna, a mae e mewn. Nawr te, fformatio, a dwi'n meddwl, na, H1 rhy fawr, H2, perffaith, gret. Nawr te, um, beth wnawn ni chwilio am fan hyn? Beth am chwilio am black noodles? Noodles. Ydy hwn yn mynd i ddod o hyd i unrhyw beth? Ydy, mae fe. Ww, yn sôn nhw'n ddi. O, ma fe! Gyn ni, y noodles di fan hyn, sgwrwch. Oes rhai eraill ma? Nid hwnna oedd yr unig un. Oedd un na. Nawr allan ni wedi chwilio am just roses, rosynod. Ond o'n i yn. Chwilfrydig i weld os bydde rhywbeth yn dangos lan ar gyfer noodles di. A ma fe, black noodles, na fe. Hwnnw'n edrych eitha blasus i fi. Right, na fe. Mae hwnna di wneud. Right, be ni'n neud nesaf de? Wel, nôl â fi i'r porwr. Achos i beth ni'n mynd i wneud nawr yw dysgu sgil arall, i ni'n mynd i wneud sioe gleidio, glide show. Sgrolio lawr a mae'n gweud fan hyn, sioe gleidio. Nawr, clic ar hwnna. Nawr, ar gyfer y sioe gleidio, fi'n mynd i ddewis dau draddodiad allan o'r rhestr. Pa rai te? Um, o, Denmark. Denmark, mae pobl yn cyfnewid gybref, nodiadau cariad doniol ar bapur addurniedig, a yn lle rosynau maen nhw'n rhoi blodau gwyn y liliwen fach, neu snowdrop yw hwnna'n Saesneg. Felly falle na i wneud yr un na. A wedyn, na i wneud yr un nesaf fan hyn, Brazil, bod nhw'n cael partïon enfawr, iawn, felly gewn ni rhyw drath yn Brazil neu rhywbeth fel yna, gewch chi gael gweld nawr. Right, felly, draw fan hyn, na i chwilio'n gyntaf fan hyn te am yr liliwen fach, snowdrop, snowdrop. Na fe, sef y traddodiad yma sydd â nhw yn Nenmarc. Nawr, chwiliwch am un chi'n meddwl sy'n mynd i weithio gyda testun. Dwi'n meddwl bydd hwn yn gweithio gyda testun achos lle gael y testun draw fan hyn yn y bwlch sydd ar yr ochr dde. Felly, na i ddewis hwnna. Chi'n gweld fi wedi ychwanegu fe fan hyn nawr. Dwi'n paratoi'r sioe gleidio fan hyn. Right, a beth dwi eisiau nesaf yw, na i jyst chwilio am enw'r wlad Brazil. Brazil Party, felly enw ni. Brazil Party. Dwi eisiau gweld os yna bobl fan hyn yn cael rhyw fath o barti mawr yn Brazil, ym Mrasil. Ie. Yeah. Cwpl o, cwpl o ddewisiadau da fi fan hyn. Beth da iawn. Beth ydw i just chwilio am Brazil? Ie, yeah, festival, felly, Brazil Festival. Aha, ydy hwn yn well. Oh, with I am. Yeah. Iawn. Mae'r mwgwd yma'n cool. Lle am hwnna. Na fe. Right, na fe. Felly dwi wedi dewis y delweddau ar gyfer y sioe gleidio. Felly unwaith chi wedi hapus gyda'ch delweddau, allwch chi ychwanegu mwy na dau os chi eisiau, ond dwi'n just gwneud dau am nawr. Chi'n clicio cadw yn y cornel top ochr dde, mae hwnna'n mynd nôl â ni i'r dudalen golygu'r wefan. A dyma ni. Be sy, be sy da ni fan hyn nawr yw, pan ni'n sgrolio nôl lan, dych chi'n gweld dyma yr pennawd wnaethon ni wneud, y pennyn, sgrolio lawr, dyma'r testun, sgrolio lawr, dyma'n yn cynllun hollti ni. Os yw'n sgrolio lawr ymhellach, dyma'r sioe gleidio'n dechrau le mae'r lluniau'n aros yn llonydd, a wrth i chi sgrolio, maen nhw'n toddi o un i'r llall. Cool, ynddo fe? Ond chi'n gweld hefyd, mae yna gerdyn yn sgrolio dros y llun pan i chi'n sgrolio. Felly gyda hwn, allai glicio ar y plus a rhoi testun ar y cerdyn. Felly, dewch i ni gael dewis te yr wybodaeth yma am Ddenmarc. Copy, nôl i Express, Control V, gludo, fformatio, Na fe, canoli nes i fan hyn. Nawr gyda hwn, mae'n cuddio'r y blodyn, felly chi yn gallu llusgo'r cerdyn a'i adael e, naill ar y chwith canol neu'r dde, na'r unig ddewisiadau sydd chi. Wel, draw ar y dde fyna, mae'n gret achos dwi e ddim yn cuddio yr liliwen fach sydd ar y chwith. Reit, na gadw sgrolio, a dyma'r un nesaf te. Dewch i fi gael cydio yn hwnna. Control C. Mewn fan hyn, testun, Control V. Na fe, H2, canoli'r testun. Eto fi'n mynd i lusgo hwn draw. Wps, Llusgo hwn draw, a na fe, mae fe fyna ar yr ochr dde. Iawn, nawr, fi yn mynd i stopio fyna am heddi, um, ond allwch chi wedyn ychwanegu cynllun hollti arall ar y gweilo fan hyn. Chymod, a, a newid eich um, gosodiadau chi ar y dudalen a rhoi mwy o draddodiadau mewn, lle chi fod yn cynnwys fideos, lle chi hyd yn oed gynnwys eich llwy caru, iawn, gan glicio ar eich stwff, Clicio ar eich llwy caru, ychwanegu fe fel delwedd, a dyna ni. Mae da ni eich llwy caru chi wedi cael ei osod ar eich gwefan anhygoel chi am draddodiadau cariad ar draws y byd. Nawr, os licech chi bobl i uh, weld eich gwefan chi wedi cyhoeddi i'r we, fe gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio rhannu a cyhoeddi i'r we. Creu dolen, a gewch chi ddolen, a bydd eich gwefan chi ar y we. Iawn? Um, os ydych chi weld siwd mae yn disgwyl, cliciwch ar y, ar y lygad ma fan hyn, a dyma ni rhagolwg o'r wefan. Chi'n gweld mae popeth yn animeiddio'n broffesiynol ac yn cool. A dyma ni'r sioe gleidio. Dyma'r Liliwen fach. Nawr, os dwi'n cadw sgrolio, be sy'n... O, dyma'r cerdyn yn ymddangos. Mae'n sgrolio i ffwrdd. Mae'r Liliwen fach yn toddi fewn i'r llun nesaf. Ond os dwi'n sgrolio nôl i fyny, chi'n gweld, mae'n toddi nôl i'r Liliwen fach. Mae'n mor cool. A dyna ni, a dyna'r llwy garu. Felly, allwch chi gario mlaen a ychwanegu gymaint o ffeithiau am wahanol draddodiadau am gariad ar draws y byd i gyd uh, i'ch gwefan. Os chi'n moyn cau'r rhagolwg, mae ydych chi'r X bach ma lan yn y cornel top ochr dde. A dyna ni. Right, wel, ffrindiau, uh, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r gweithgareddau yma. Fi wedi cael lot fawr o hwyl yn dysgu am draddodiadau cariad gwahanol ar dros y byd, uh, a hefyd yn dysgu am y traddodiadau sydd da ni yng, yng Nghymru sy'n hollol unigryw i ni, sneb arall yn y byd yn neud hwn, sef cerfio a chreu um, llwyau caru sy'n symboleiddo, symboleiddio gwahanol bethau sydd yn bwysig i gwpl sydd mewn cariad. Uh, diolch enfawr i chi am ymuno. Cofiwch am yr holl negeseuon eraill dwi wedi rhoi ar hyd yr wers heddi. Um, os ydych chi ddod i sesiwn, uh, cofio um, sori, diwrnod cofio'r Holocaust ar ddydd Llun, ewch i arweinwyr.express.cymru. Fyna hefyd allwch chi i gofrestru ar gyfer yr wythnos ganlynol, ble mae da ni uh, wythnos iechyd meddwl plant, a hefyd Dydd Music Cymru ar y dydd Gwener. Uh, os licech chi ddod i'r hyfforddiant rad ac am ddim, datblygiad proffesiynol parhaus, sesiwn ar ôl ysgol 4 nes hanner di 5, ACE level 1, mae hwnna dydd Mercher uh, yr wythnos ganlynol, nid dydd Mercher nesaf, yr wythnos ganlynol, cofrestrwch gan mynd i ace.express.cymru. A i atgoffa chi am y neges oedd ni reit nôl ar ddechrau'r wers heddi, uh, bod da ni wyl ffilm ar y cyd gyda Hwb, yn mynd ymlaen um, yn mis Ebrill bydd e gyd yn dod i ben. A os licech chi gymryd rhan yn hwnna, ewch i gwylffilm25.express.cymru. Reit, diolch i chi am ymuno. Mae'n bleser cael cymaint ohonoch chi yn, yn cyfrestru ac yn ymuno gyda ni ar y sesiynau byw yma. Um, a gobeithio allwn ni gadw nhw fynd i mlaen uh, am byth. Reit, welai chi cyn bo hir ar sesiwn arall, ond am y tro, hwyl fawr!